Kalau doa itu sering disebut sebagai nafas hidup orang percaya. Tuhan terus memelihara kehidupan kita. Ya'ami banua Zo'aya, no oi owulo ita oi faondra ba wa'owuawua dödö, me no maoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso moroi ba ngai zi mate. Andrö ba döi Yesu ma'owai ami, ya'ahowu no maoso Keriso. Ya'ahowu. Keriso So'aya no maoso Keriso. Duhu, no maoso Keriso. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Ya fao khö Geheha-Nia. Da ta'owuawua'ö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida, tasuno Ia manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 10, moroi ba dödöda, ayati 1 irugi 2. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba wahasambua khö Lowalangi, muzi ziozato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Mi'ombakha'ö, mituriaigö, mifarongogö, irugi ba wondrege danö, mimane, "No i'orifi genoni-Nia ma'uwu Yakobo andrö Yehowa." Mi'owuawua'ö dödömi khö Lowalangi, dozi tanö. Misuno duria döi-Nia andrö, mibe'e zumange fanuno Ya'ia. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangima, Ama si lö ambö fa'abölö, ha börö wa'omasimö wa no tola orudu ndra'aga ba wangandrö khöu iada'e. No Ifabu'u khöma So'aya ya'aga Yesu Keriso, na so zowulo darua ba ma datölu, ba döimö, ba so'ö ba gotaluara, ba mamati ndra'aga, ba lö fa'ata'uma, mangandrö ena'ö öfalua khöma mbu'ulimö, wa so ndra'ugö ba gotaluama, ba öfondrondrongo li wangandröma andre, ya'itugu ahatö ndra'aga khöu, ba lö mamalö marasoi wefaomö khöma ba gulidanö andre, börö Nonou Yesu Keriso So'aya ya'aga, sauri ba si fao khöu, ba wamatörö awö Geheha Ni'amoni'ö, yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 235, He Yesu sahakhö tödö. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba Zura Zinunö 92 ayati 1 irugi 12. Fanunö na luo Sabato. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na masuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Na te'ombakha'ö wa'ebua dödöu, na mahemolu mbanua, ba fa lö faröi ndra'ugö ba zi bongi. Ba zi fulu sinali, ba ba mbiola nitika, sebua ba folau somasi ita. Ba mbiola nitika, side'ide. Me ö'omusoi'ö dödögu ya'ugö Yehowa, folaulamö andrö, ma'iki dödögu ba halöŵö dangau andrö. Halöŵö sebua halöŵömö andrö Yehowa, no anau sibai gera'eramö andrö. Ba niha si lö tödö, ba lö fa'aboto ba dödö, ba ba zambö tödö, ba lö fangila. Na manöi zebua horö andrö, hulö ndru'u ba danö. Ba na mobowo zamazökhi si lö sökhi, ba ena'ö tekiko ira si lö fangorifi. Ba ya'ugö ba si no salaŵa irugi zi lö aetu, ya'ugö Yehowa. Hiza sa zi fa'udu khöu Yehowa, hiza sa zi fa'udu khöu tekiko. Nifezaewe dania fefu zamazökhi si lö sökhi. Ba tandrugu, ba ö'alaŵa'ö si mane tandru göröbao, tehawui ndra'o fanikha samohua. Omuso dödögu wamaigi sanarogö ya'o andrö, ba omuso dödögu wamondrongo hewisa ba zi maoso udugu andrö safökhö tödö khögu. Si manö daroma li Lowalangi, da tatema'ö faoma sinunö numero 114, ayati 1, No maoso Yesu So'aya. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi ia, ba no satulö ia, fa i'efa'ö khöda horö andrö, ihaogö ita, awö wa iheta fefu zi lö atulö, Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda, muzizio ita fefu. Mangandrö ita. He So'aya ya'aga Yesu Keriso si mate ba röfa ba hili Gologata, ba si no maoso moroi ba ngai zi mate. Faduhu dödöma ba daroma limö, me öŵa'ö, "Ya'odo wamaoso ba fa'auri, samati khögu ba auri, heŵa'ae mate ia." Ba hiza ba lala wa'aurima sero ma'ökhö, asese ma'ositengagö ba ma'osilö'ögö ndra'ugö So'aya, me ma'o'ö nifakhoi dödöma samösa. Bologö dödöu khöma, ba be'e aefa khöma horöma andrö. Hakhösi dödöu khöma So'aya, böi tehe tekiko. Törötörö tödöu wa'ebua dödöu, awö wa'ahakhö dödöu khöma. Böi bulö'ö ndra'aga moroi ba wa'omasi, ba ba wangorifi andrö si no öhonogö ba zamati khöu. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi, sara irugi 2 menit. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 224 ayati 1, na ubini'ö horögu khöu Yesu. Turia wangefa horö. Imane taroma li Lowalangi, "Ba no erege dödögu öbe'e ba horöu andrö, no öfakaodo olalöŵamö, ya'o, ya'odo andre zamunu lalöu andrö, börö ndra'o, ba lö'ö sa'ae itörö tödögu horöu." Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Mudadao zato. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Luka faza 18, ayati 1 irugi 8. Ba ilau khöra gamaedola, ba wangoroma'ö wa lö tola lö fadoro wangandrö, wa böi atage. Imane so meföna zangohuku ba mbanua, lö i'ata'ufi Lowalangi, ba lö ba dödönia hadia niŵa'ö niha. Ba so lakha mbanua ba mbanua andrö, ba möi da'ö khönia, imane, "Tolodo ba zi fa'udu khögu andrö." Ba ara lö edöna ia, ba dania ba imane dödönia, "He lö u'ata'ufi Lowalangi, ba he lö ba dödögu hadia niŵa'ö niha. Ba edönado zui utolo lakha mbanua andrö, me ifakao ndra'o, fa böi afökhö högögu ibe'e, na lö ibatobato we'amöi." Ba imane So'aya, "Mifondrondrongo hadia niŵa'ö zangohuku andrö si lö atulö tödö. Ba hadia lö itolo Lowalangi nitutuyunia andrö, si angaröfi li ya'ia bongi ma'ökhö? Ba hadia arörö ia ba khöra? Uŵa'ö khömi, itolo ira, lö ara sibai, ba na so Nono Niha, hadia falukha ia maö wamati ba gulidanö?" Ya'ahowu zamondrondrongo li Lowalangi ba same'e ba dödö, yaduhu. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e he fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua awö zi medölu. Ba si föföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Andrö ufarou dödömi, ya'ami ira talifusö, moroi ba wa'ahakhö dödö Lowalangi andrö, ena'ö mibe'e sumange mbotomi, sumange sauri, ni'amoni'ö somasi Lowalangi, da'ö wamosumange Lowalangi khömi si so tödö." Tafa'ema wasömbata khö Lowalangi manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 260, no oya nitemada. Da tafaogö dödöda wamondrondrongo sinunö ni'ohe Chor dan Vokal Grupp. Haleluya. dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba mbuku zinunö numero 152, Ahede khöma he So'aya. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö ita. Saohagölö wa'ebua dödöu So'aya, me no tola örorogö ndra'aga irugi iada'e, no öfasao ndra'aga ba ngaluo ni'amoni'ö khöu ba zi ma'ökhö andre. Ba omasi ndra'aga ma'angerönusi daroma limö si tobali fa'omuso dödöma, ma'andrö khöu, ya öbe khöma wa'ahono dödö, irege tola mo'urakha ndra'aga moroi ba daroma limö andrö. Ohede khöma So'aya, omasi ndra'aga ba wamondrondrongo. Yaduhu. Ama ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tabaso moroi ba sara Tawarikh, pasal 17 ayat 16 sampai 27. Da ubaso ba li Indonesia. Sekali lagi, 1 Tawarikh pasal 17 ayat yang ke-16 sampai 27, beginilah firman Tuhan. Doa syukur Daud. Lalu masuklah Raja Daud ke dalam, kemudian duduklah ia di hadapan Tuhan sambil berkata, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah? Dan siapakah keluargaku, sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Dan hal ini masih kurang di mata-Mu, ya Allah. Sebab itu Engkau telah berfirman juga tentang keluarga hamba-Mu ini dalam masa yang masih jauh dan telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang, ya Tuhan Allah. Apakah lagi yang dapat ditambahkan Daud kepada-Mu dalam hal Engkau memuliakan hamba-Mu ini? Bukankah Engkau yang mengenal hamba-Mu ini, ya Tuhan? Oleh karena hamba-Mu ini dan menurut hati-Mu, Engkau telah melakukan segala perkara yang besar ini dengan memberitahukan segala perkara yang besar itu. Ya Tuhan, tidak ada yang sama seperti Engkau, dan tidak ada Allah selain Engkau menurut segala yang kami tangkap dengan telinga kami. Dan bangsa manakah di bumi seperti umat-Mu Israel, yang Allahnya pergi membebaskannya menjadi umat-Nya untuk mendapat nama bagi-Mu dengan perbuatan-perbuatan yang besar dan dahsyat, dan dengan menghalau bangsa-bangsa dari depan umat-Mu yang telah Kau bebaskan dari Mesir? Engkau telah membuat umat-Mu Israel menjadi umat-Mu untuk selama-lamanya, dan Engkau, ya Tuhan, menjadi Allah mereka. Dan sekarang, ya Tuhan, diteguhkanlah untuk selama-lamanya janji yang Kau ucapkan mengenai hamba-Mu ini dan mengenai keluarganya, dan lakukanlah seperti yang Kau janjikan itu. Maka nama-Mu akan menjadi teguh dan besar untuk selama-lamanya, sehingga orang berkata, 'Tuhan semesta alam, Allah Israel adalah Allah bagi orang Israel.' Maka keluarga hamba-Mu Daud akan tetap kokoh di hadapan-Mu. Sebab Engkau, ya Allahku, telah menyatakan kepada hamba-Mu ini bahwa Engkau akan membangun keturunan baginya. Itulah sebabnya hamba-Mu ini telah memberanikan diri untuk memanjatkan doa ke hadapan-Mu. Oleh sebab itu, ya Tuhan, Engkaulah Allah dan telah menjanjikan perkara yang baik ini kepada hamba-Mu. Kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Shalom, Bapak Ibu. Ya'ahowu. Pada saat ini kita memasuki Minggu Rogate, yang artinya berdoa. Banyak definisi tentang doa. Namun satu hal yang pasti, bahwa doa merupakan salah satu instrumen penting dalam perjalanan iman orang percaya kepada Yesus. Kalau kita coba mengingat nas Alkitab yang menerangkan tentang doa, dan secara khusus pada salah satu ayat terpendek dalam Alkitab di 1 Tesalonika 5 ayat 17 yang berkata, "Tetaplah berdoa." Dan di Ibrani 13 ayat 18, di sana berkata, "Berdoa yang dilakukan secara terus-menerus." Dan masih banyak nas Alkitab, Bapak Ibu, yang menyarankan tentang berdoa. Oleh karena itu, tidak heran kalau doa itu sering disebut sebagai nafas hidup orang percaya. Dan doa itu merupakan bukti dari sebuah hubungan yang hidup antara manusia dengan Allah. Kalaulah kita merenungkan tentang doa, Bapak Ibu, maka mulai dari sikap, isi, metode, dan sebagainya. Namun, dalam Minggu Rogate ini, kita melihat dari kacamata kitab 1 Tawarikh ini tentang doa ucapan syukur yang dipanjatkan oleh Daud. Doa yang berisikan rasa syukur kepada Allah. Sebuah doa yang di dalamnya adalah sebuah refleksi iman, sebuah pernyataan iman yang keluar dari kedalaman hati untuk mengucapkan terima kasih atas apa yang telah diperbuat Tuhan dalam kehidupannya. Ibu bapak yang dikasihi dalam Kristus Yesus, ada beberapa hal kita akan belajar dengan doa ucapan syukur yang disampaikan oleh Daud pada firman Tuhan ini. Kita melihat sebelumnya bahwa doa ucapan syukur ini dilatarbelakangi akan pergumulan Daud tentang tabut perjanjian yang masih ada di dalam kemah. Padahal dia sendiri ada atau tinggal di rumah dari kayu aras. Katakanlah, Daud tinggal di rumah yang megah, di rumah yang mewah, tapi tabut perjanjian Allah masih di dalam kemah yang belum permanen. Itulah sebabnya Daud berencana, Bapak Ibu, untuk membangun bait Allah yang permanen, untuk menjadikannya sebagai tempat bersemayam Allah yang menetap di Yerusalem. Dan keinginan yang mulia itu disampaikan kepada Nabi Natan, dan melalui Nabi Natan Tuhan menyatakan firman-Nya bahwa keturunan Daudlah yang akan mendirikan bait Allah. Itu kita akan baca di 1 Tawarikh 17 ayat 11 sampai 14. Apa yang disampaikan Allah kepada Nabi Natan, Bapak Ibu, itu disampaikan kepada Daud oleh Nabi Natan. Dan setelah itu Daud menyatakan doa ucapan syukurnya. Dan itulah yang kita lihat dalam perikop yang sudah kita baca. Apa yang merupakan doa ucapan syukur si Daud? Sekalipun Allah tidak menghendaki dia yang akan membangun bait Allah, tapi keturunannya nanti. Di ayat 16 sampai 18, yang merupakan bagian atau isi dari ucapan syukur Daud, yaitu dia mengingat atas apa yang sudah Allah perbuat. Dia mengingat, Daud mengingat atas apa yang sudah Allah perbuat. Perasaan syukur Daud, Bapak Ibu, dimulai dari pengenalan diri yang mendalam, perenungan terhadap eksistensi dirinya. Sehingga tadi kita melihat dengan ungkapan, "Siapakah aku ini?" Bahkan dengan ungkapan lagi, "Siapakah keluargaku? Siapakah aku ini? Dan siapakah keluarga hambamu ini? Sehingga Engkau tetap memperhatikan, sehingga Engkau tetap membawa aku sedemikian rupa." Di sini, Bapak Ibu, kita melihat bahwa setelah Daud merenungkan dirinya, setelah Daud melihat siapa dirinya, maka muncullah sebuah pernyataan perasaan tidak layak di hadapan Allah. Tidak layak di hadapan Allah, dia dan keluarganya. Sehingga dia berkata tadi, "Siapakah aku, Tuhan, sehingga Engkau memperhatikan hamba-Mu ini?" Dari ungkapan ini sebenarnya dia sudah merasakan bahwa banyak sudah yang Tuhan perbuat baginya dibanding kebaikannya selama ini. Atau dalam bahasa sehari-hari, Bapak Ibu, bisa dikatakan bahwa dalam diri Daud tidak ada yang diandalkan, tetapi Tuhan terus memperhatikan dia. Ibu Bapak yang dikasihi dalam Kristus Yesus, dalam pernyataan Daud ini, bahwa dia tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan, tidak ada yang diandalkan di hadapan Tuhan, tapi Tuhan terus memperhatikan dan mendengarkan dia. Itu juga menjadi perenungan dalam kehidupan kita, bahwa kita sebenarnya tidak ada apa-apa di hadapan Tuhan. Tidak ada yang kita andalkan di hadapan Tuhan. Siapakah kita di hadapan Tuhan? Tapi Tuhan terus memperhatikan kita. Tuhan terus memelihara kita. Tuhan terus menjaga kita. Tuhan terus memperhatikan kehidupan kita. Sekalipun kita berada di situasi sulit saat ini, Bapak Ibu, tetapi kita harus menyatakan, sampai hari ini Tuhan terus memelihara kehidupan kita. Ada amin? Hal yang kedua, Bapak Ibu, di ayatnya yang ke-23 sampai 25. Di sana kita melihat bahwa Daud mengimani janji Allah yang setia secara optimis. Di sini kita melihat bahwa Daud merasakan kekokohan janji Allah dalam hidup keluarganya. Daud melihat bahwa janji Allah meliputi hidup dan keluarganya. Dan ketika hidup oleh iman, dia menarik masa yang akan datang kepada masa kini. Oleh karena itu, kita melihat dia memuji dan memuliakan Tuhan. Sesungguhnya, Daud belum melihat dengan mata sendiri apa yang akan terjadi. Tetapi dia mampu mengamini janji Allah itu. Dia mampu mempraktekkan hidup dan kehidupan yang beriman itu. Artinya, Daud menjauhkan dalam dirinya perasaan pesimis. Sekalipun dia tidak melihat bagaimana nantinya apa yang akan diperbuat oleh Allah melalui keturunannya yang akan membuat, mendirikan bait Allah. Itu belum nyata di matanya, tapi dia mengimani bahwa janji Allah itu akan terjadi. Bapak Ibu, menjadi perenungan bagi kita juga. Sekalipun saat-saat yang kita alami saat ini, saat-saat masa sulit, dan kita tidak akan tahu kapan akan berlalu masa sulit ini. Tapi belajar dari bagaimana Daud memandang secara optimis kesetiaan Allah, bahwa dia akan mampu melakukan apa yang baik dalam kehidupannya, bahkan dalam kehidupan keluarganya, dan itu membuat dia bersyukur kepada Tuhan. Dan hendaknya itu juga yang terjadi dalam kehidupan kita. Sekali lagi, mari tetap mengucap syukur kepada Tuhan, tetap optimis kepada Tuhan, bahwa Tuhan mampu untuk melalukan segala sesuatu yang saat ini sedang kita hadapi. Hal yang ketiga, Ibu Bapak, yang harus menjadi perenungan kita melalui firman Tuhan yang sudah kita baca tadi di ayat yang ke-20 sampai 22, yaitu dia mengenal Allah. Hal yang ketiga, Daud bersyukur adalah didasarkan kepada pengenalannya tentang kebesaran Allah. Daud mengatakan bahwa tidak ada Allah seperti Engkau dan tidak ada Allah selain Engkau. Daud membeberkan kebesaran Allah yang luar biasa dalam kehidupannya. Dan kemudian dia mengatakan bahwa Tuhan telah mengangkatnya sebagai umat Allah. Dia merasa dia adalah umat Allah yang merupakan bangsa pilihan Allah. Dari sini juga, Bapak Ibu, menjadi kekuatan kita untuk bersyukur. Ketika kita mampu untuk mengamini kekuatan Allah dalam kehidupan kita. Ketika kita mampu mengenal Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang mampu mengatasi segala sesuatu yang kita hadapi, persoalan hidup yang kita alami di dunia ini. Orang yang sudah mengenal Allah, orang yang sudah benar-benar berserah diri kepada Allah, maka dia akan mampu menyerahkan hidupnya dalam bingkai kasih setia Allah. Orang yang mampu mengenal Allah, maka akan mampu untuk mengungkapkan syukur kepada Allah, karena Allah telah memilih kita, telah menetapkan kita sebagai umat pilihan-Nya. Sehingga di ayatnya yang ke-26 dan ayat yang ke-27, ketika Daud sudah merasakan bagaimana Allah dalam kehidupannya, maka terkatakannya-lah doa ucapan syukur yang juga disertai dengan doa mohon berkat. Itu di ayat 26 dan ayat 27. Artinya, bahwa berkat yang akan Tuhan berikan merupakan sebuah kekuatan dalam kehidupan Daud. Ia meyakini bahwa ketika Tuhan mengabulkan doa, memohon berkat, maka hal tersebut tak akan pernah ditarik atau dicabut darinya. Ada sebuah kepastian, Bapak Ibu, bahwa berkat Tuhan akan tetap mengalir dalam kehidupan orang yang berada di dalam Tuhan. Demikian juga dengan kehidupan kita yang terus bersyukur, kita akan tetap mengamini dan kita akan tetap mengimani bahwa berkat Tuhan akan terus mengalir dalam kehidupan kita. Berkat Tuhan tak akan pernah putus. Oleh karena itu, mari Bapak Ibu, tetaplah ungkapkan syukur di hadapan Tuhan dan teruslah memohon agar berkat Tuhan tetap mengalir dalam kehidupan kita. Akhirnya, Bapak Ibu yang dikasihi dalam Kristus Yesus, menjadi sebuah sukacita kita. Kalaulah Daud seorang yang raja, seorang yang sibuk, seorang yang selalu menjalankan tugasnya sebagai pemimpin bagi bangsa Israel. Namun hari ini kita melihat bagaimana dia juga mampu untuk bersyukur kepada Tuhan. Di tengah kesibukan sebagai raja, Daud tetap menjalankan tanggung jawab sebagai kepala keluarga. Dia membawa keluarganya untuk bersyukur kepada Tuhan. Bagaimana kita, jemaat yang dikasihi Tuhan? Menjadi perenungan bagi kita, terlebih sebagai pemimpin dalam keluarga. Marilah, jadilah teladan dalam kehidupan kita sehari-hari di tengah keluarga kita. Sudahkah kita membawa keluarga kita sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah, menjadi pemimpin, menjadi imam, membawa keluarga kita untuk selalu mengucap syukur kepada Tuhan? Hari ini kita diajak, Ibu Bapak, sekalipun ada banyak tantangan, sekalipun ada banyak pergumulan, sekalipun ada banyak rintangan yang kita alami dalam kehidupan kita, tapi mari tetap bersyukur, karena itu merupakan kekuatan kita untuk tetap mengimani dan mengamini kasih dan penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Ayat hafalan dari Mazmur 92 ayat 2, "Adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan dan untuk menyanyikan mazmur bagi nama-Mu, ya Yang Maha Tinggi." Sekali lagi kita sama-sama, "Adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan dan untuk menyanyikan mazmur bagi nama-Mu, ya Yang Maha Tinggi." Kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan untuk firman-Mu yang boleh kami renungkan pada saat ini. Engkau mengajari kami bahwa hidup kami seharusnya penuh dengan doa ucapan syukur. Meskipun ada banyak persoalan, ada banyak kemelut, ada banyak hal yang tidak berkenan di hati kami, tetapi ketika kami mengingat bahwa Engkau mampu melakukan segala sesuatu yang baik dalam kehidupan kami, janji-Mu setia, janji-Mu teguh dalam kehidupan kami, dan itu akan mampu membuat kami untuk tetap bersyukur kepada-Mu. Terima kasih ya Tuhan, biarlah firman ini menjadi kekuatan bagi kami dalam menjalani hari-hari yang masih Tuhan anugerahkan bagi kami. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita menyambut firman Tuhan dengan menyanyikan He So'aya Böi Bulö'ö. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Filio Filato. Teforöfa Ia, mate ba lako'o, no möi Ia ba mbanua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate. Me no irugi tölu ngaluo, no manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania, ba wangohuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, Ba ufati ha sambua ba mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso. Fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu, yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö, numero 242, He Tödögu Böi Mörö. Sumindo ita fefu, mangandrö ita. Saohagölö wa'ebua dödöu, Yehowa Lowalangima, me lö niröimö ndra'aga irugi iada'e. No owuawua dödöma ya'aga fefu banuamö, heŵa'ae ba nomoma zamösana mafalua wahasambua ba wanuno ba ba wangandrö tanö fönamö. Ba faduhu dödöma Yehowa, wa lö niröimö ndra'aga. Töra-töra ba zi ma'ökhö andre ötehegö, masuno ndra'ugö, marongo daroma limö si tobali fangorifima. Ba manötöna dödöma So'aya, wa ö'abölö'ö ndra'aga ba wamalua taroma limö andre, irege sindruhundruhu sanema'ö fa'ohahau dödö ndra'aga ba wanörö lala wekoli gasagasa na ötehegö khöma. Ba zi ma'ökhö andre So'aya ba mafasao we'ao dödöma tanö fönau. Mangandrö ndra'aga salai mbanuau Niha Keriso si so ba nahiara zamösana ma ba nomo iada'e. He So'aya, ya'ugö zamahowu'ö ya'ira, ya'ugö zamokai gumbu howuhowu ba lala wa'aurira si ero ma'ökhö. Ba töra-töra ya'ugö zangabe'e'ö ya'ira ba wamati, So'aya. Me inötö si so ndra'aga iada'a, inötö safönu fa'aombö dödö, afönu fa'ata'u, börö ngawalö wamakao si no manöröi ulidanö, ya'ia ba virus corona andre. Ba lö möiga ba mbö'ö, So'aya, ha khöu madölöga ba wangandrö fa'ahakhö dödö. Ya'ugö öbe'e wa'ohahau dödö ba mbanuamö, ba ya'ugö örorogö ira, So'aya. Ya'ugö aröu ira ba ngawalö zi lö sökhi-sökhi, töra-töra ba ngawalö wökhö andre si no manöröi ulidanö. Rorogö ira moroi ba wa'ahakhö dödöu. Iraono satua mbanuamö, So'aya, ya'ugö nawöra, ya'ugö zi lö faröi ba khöra. Si manö göi mangandrö ndra'aga, salahi mbanuamö si so ba nahia wa'abu dödö, börö ngawalö wamakao fökhö si no falukha ba mbotora. He So'aya, ya'ugö göi zangabölö'ö ya'ira, ya'ugö zamadöhö ya'ira, ba ya'ugö zame'e khöra fa'ohahau dödö, irege ba ngawalö zi falukha ira, ba ngawalö wökhö nirasoira, sindruhundruhu ha ya'ugö si tobali tötönafö saro ba khöra. Si manö ndra mangandrö ndra'aga göi, salahi ndra satuama ira talifusöma, si no göi lanjut usia, si tebai mangondrasi omomö. He So'aya, ya'ugö manö göi zamahowu'ö ya'ira, ba ya'ugö manö göi zama'anö tödöra, So'aya, irege ba wa'atebaira, sindruhundruhu ha ya'ugö si tobali lemba-lemba saro ba khöra. Si manö göi mangandrö ndra'aga Ama ba zorugo, salahi zondrönia'ö ya'aga, samatörö ya'aga ba soi Indonesia andre, fahowu'ö ira So'aya, be khöra göi wa'abölö, fa'atuatua ba wondrönia'ö soi Indonesia andre, i'otarai presiden, wakil presiden ba fefu pejabat negara, be'e manö khöra wa'abölö ba fa'owuawua dödö ba wamalua lala halöŵö si no ötehegö khöra So'aya. Mendrua manö ba wo'angeraigö fefu ngawalö zi no alua ba gulidanö andre secara khusus ba soi Indonesia. He So'aya, akhösi tödöu ira. He ba wamaigi lala ba wangasiwai fefu pemutusan rantai penyebaran virus andre, ba he göi ba wame'e bantuan ba dozi masyarakat Indonesia. Ya'alua wa'ohahau dödö So'aya, ya'alua wa'atulö, ba ya sindruhundruhu oi manema'ö fa'omuso dödö ba isagörö Indonesia andre. Ena'ö göi tobali lakhömi Lowalangi fefu nifalua ndra sondrönia'ö ya'aga. Si manö göi mangandrö ndra'aga, salahi ndra enoniu si so ba isagörö ulidanö, ba isagörö Indonesia, bahkan secara khusus khöma ba isagörö BNKP, ira Ephorus Sekum, bendahara umum ba fefu ndroto-ndroto zohalöŵö So'aya, ira praeses, pendeta jemaat ba pendeta fungsional ba fefu ndroto-ndroto ndra enoniu ba isagörö BNKP, fahowu'ö manö ira So'aya. Amualagö wa'abölö ba fa'atuatua, ba wama'ema göi hadia gohitö dödömö So'aya ba mbanuamö, irege si tedou manö ndra'aga ba wa'aboto ba dödö ba wange'ila somasi dödöu. Si manö göi mangandrö ndra'aga So'aya secara khusus khö ndra talifusöma si no falukha fökhö virus corona andre. He So'aya, akhösi tödöu, fadöhö ira Tua Yesu, ya'ugö rorogö ira, amualagö khöra wa'owuawua dödö, ba ya'ugö fabali öfaefa fefu ngawalö wamakao fökhö ba mbotora, irege göi tola ohahau dödöra. Bahkan secara khusus mangandröga So'aya salahi göi para medis, dokter, perawat, he So'aya fahowu'ö ira, abölö'ö ira So'aya, bentengi ira moroi ba wa'abölö ndromö andrö Yesu, irege dalam setiap melaksanakan tugas ba rumah sakit-rumah sakit di mana pun, ya'ira göi falukha wa'ohahau dödö, ba te'aröu'ö ira ba ngawalö zi lö sökhi-sökhi. Saohagölö So'aya, matou'ö ba dangamö göi fefu ndraonoma si bohou gebua, ya'ugö fahowu'ö ira Ama, he ba zekolara, ba he ba ngawalö cita-citara, ya'ugö bokai lala ba khöra. Ba zi ma'ökhö andre göi no ma'owuloi wasömbatama, ba mafuli tobali sumangeu So'aya, ya'ugö fahowu'ö wasömbata mbanuamö, ya tobali fasömbata samohua. Fahowu'ö ndra'aga mafefu göi So'aya, ya'aga ira enonimö si no öguna'ö ba isambua jemaat Elia andre. Böi röi beböhöli ndra'aga, amualagö wa'abölö ba fa'ohahau dödö, töra-töra wahasara-sara dödö So'aya, irege fefu ngawalö halöŵö si no faduhusi tödö ba khöma, ma'ohalöŵögöigö si faudu ba zomasi dödöu. Ohahau sa'ae dödöma me no matou'ö ndra'aga ba dangamö, lö fa'ata'uma sa'ae So'aya ba wanohugö lala wa'aurima, me ya'ugö nawöma. Ba döi Yesu Keriso, mafasao gangandröŵa dödöma andre, si no mamaha'ö ya'aga ba wa'amasa khö Nama endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi so sala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Mihonogö dödömi, ba mitema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufaowö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu, i'otarai iada'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Manunö ita Buku Zinunö 114 ayati 6, No Möna Yesu So'aya. Shalom.